Aotia! He rawe ki a mātou te whakatangi puoro. Tēnā, hangaia tō ake hāmona i te kāinga. Anei ngā rauemi. Kia rua ngā rākau ahiparaka, kia kotahi te ngongo kirihou, kia rua ngā here rapa iti, kotahi te here rapa, he kutikuti. Me whārōrō i te here rapa ki te rākau ahiparaka, ā, me kauawhiawhi tonu. Ināianei, tapahia kia rua ngā wāhanga o te ngongo, me paku whānui ake i te mōmonatanga o ngā rākau ahiparaka. Whakatakotongia ngā wāhanga ki waenga i ngā rākau ahiparaka, kātahi ka whakamaua mā te hererapa. Kia hanga reka te whakatangitangi puoro me tō hāmona hou. Puru ngā rākau ki te waha, ā, pupuhi! Whakaatu mai tō waihanga hou e hoa mā! Mīharo! Ka rawe! Haere ki darwinandnewts dot com.